Эфиры информацион рауагъда фӕлгӕст Азийӕ Плиты Георгийӕ байрайут. Абон Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады цыппӕрӕм гвардион ӕфсӕддон базӕйыл ӕххӕст кӕны 17 азы. Дӕлхайад арӕзт ӕрцыд 2010 азы хӕсты фӕстӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны суверенитет бахъахъхъӕныны ӕмӕ ӕдасдзинады сӕраппонд. Бӕрӕгбоны цытӕн президент Гаглойты Алан хайад райста базӕйы цытджын митингы. Йӕ раныхасы паддзахады сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта базӕйы службӕгӕнджытӕн, ветерантӕн, офицертӕн, ӕфсӕддонтӕн, бахахх кодта, ацы ӕфсӕддон дӕлхай кӕй сси регионы стабилондзинад ӕмӕ ӕдасдзинады сӕйраг фактор. Базӕ ӕууӕнкджынӕй хъахъхъӕны Хуссар Ирыстоны территориалон ӕнӕхъӕндзинад, хъахъхъӕны сабырад ӕмӕ стабилондзинад Хуссар Кавказы, ахъаз кӕны республикӕйы социалон-экономикон рӕзтӕн. Куыд уӕрӕсейӕгты, афтӕ хуссарирыстойнаг ӕмбӕстӕгтӕ дӕр уӕхскӕй-уӕхскмӕ службӕ кӕнынц базӕйы. Уый та у ӕппӕт ӕфсӕддон ӕфсымӕрдзинадыл дзурӕг, загъта уый. Ныхасы сӕйраг хъусдард цыд базӕйы ӕфсӕддон службӕгӕнджытыл, кӕцытӕ архайынц сӕрмагонд ӕфсӕддон операци. Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта сӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ профессионализмы тыххӕй, фӕмардуӕвджытыл хъыг кӕнгӕйӕ ӕмӕ сын кад кӕнгӕйӕ сӕ хъӕбатырдзинадӕн. Президент операцийы хайадисджыты абарста Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтартимӕ ӕмӕ бахахх кодта, куыд ахсджиаг у иудзинад бахъахъхъӕнын. Митингы кӕронбӕттӕны Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕфсӕддонтӕн сӕ службӕйы тыххӕй Хуссар Ирыстоны сабырад бахъахъхъӕныны сӕраппонд. Цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы уӕвынадӕн нӕ республикӕйы ӕхсӕнады ис ӕмбӕлон ахсджиаг бынат. Уӕрӕсейы ӕфсад ацы дӕлхай сырӕзт нӕ бӕстӕйы ссис ӕдасдзинады гарант, кӕцы хӕствӕллад адӕмӕн ӕрхаста ныфс, хъахъхъӕдгонд кӕй цӕуӕм. Ныр афтӕ цас службӕгӕнджытӕ ӕппӕт хъомысӕй ӕххӕст кӕнынц, цы хӕстӕ сыл ӕвӕрд ӕрцыд, уыдон. Хъахъхъӕнынц сабырад Хуссар Ирыстоны. Ныридӕгӕн йе сконды сты нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ дӕр. Уыдон ӕфсӕддон традицитӕ хъахъхъӕнгӕйӕ тох кӕнынц ныр та сӕрмагонд ӕфсӕддон операци, цыран ӕвдисынц хъӕбатырдзинад. Ӕвддӕс азы сыххӕст Хуссар Ирыстоны цыппӕрӕм гвардион ӕфсӕддон базӕйы сырӕзтыл 2008 азы Гуырдзыстоны паддзахад куы расидтысты операци Сыгъдӕг быдыр, зӕгъгӕ, уӕд сӕ фӕндтӕ сӕ хъуыры фӕбадтысты. Нӕ хъӕбатыр Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн уӕрӕсейаг ӕфсӕддонты фӕрцы бантыст нӕ республикӕйы хӕдбардзинад зӕхх ӕмӕ сомбон бахъахъхъӕнын. 2010 азы хӕсты фӕстӕ нӕ республикӕйы территорийыл арӕзт ӕрцыд цыппӕрӕм гвардион ӕфсӕддон базӕ. Йӕ уӕвынад республикӕйы дзурӕг ууыл, ӕмӕ 2010 азы трагикон цаутӕ кӕй никуал сфӕлхатт уыдзысты. Абон цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнджыты раз лӕууы уӕрӕх хӕстӕ. Уыдон хъахъхъӕнынц куыд Хуссар Ирыстоны сабырад, афтӕ ма активон хайад исынц сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы. На сегодняшний день, вы все знаете, идет специальная военная операция, и служащие российской военной базы вместе с нашими ребятами, они выполняют свой долг перед Россией. Я им пожелаю, чтобы они здоровыми, веселыми приехали домой к своим семьям, к своим детям. Дай Бог процветания военной базе, чтобы она укреплялась. Мӕ рагфыдӕтӕрынмӕ мах Уӕрӕсе ныхмӕ никуы бонтӕ нӕ цыдыстӕм, нӕ ирон адӕм. Нӕдӕр Цӕгаты, нӕдӕр Хуссармӕ. Ӕз дӕр Гуырдзыстоны ӕрбацыдтӕн, Тбилисы цардтӕн. Фӕлӕ ӕз бузныг дӕн Уӕрӕсейы. Путинӕй, Лавровӕй, Медведевӕй мӕ мӕ сӕр фӕхъӕуы. Уыдон фӕрцы цӕрӕм мӕн ам, нӕ гыццыл донзӕххыл. Дӕр ӕндӕр уыдон нӕ скуынӕг кодтой. Хуссар Ирыстоны территорийыл уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕйы уӕвынад фидаргонд ӕрцыд нӕ республикӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн цы бадзырдтӕ бафыст ӕрцыд, уыдон фӕлгӕтты. Ӕппӕт хъомысӕй ӕфсӕддон дӕлхай службӕмӕ ӕрӕвнӕлдта фыццӕгӕм февралы 2009 азы. Уӕдӕй нырмӕ йе фсӕддонтӕ цӕсгомджынӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Баххуыс кодтой Ирыстонӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Дарддӕр ноджы ӕмӕ афтӕ сыххуыс кӕной Ирыстоны зӕххӕн, ӕви ӕмӕ балӕвар кӕнын. Четвертый база ерын дӕр нӕудон хъохъхъӕн бирӕ хорз бӕрӕгбонтӕ сӕ нӕнизмӕ дзӕбӕх хаусамонтӕн стыр хсо зӕгъӕтмӕ уӕлахизӕд. Мӕ мӕ фӕнды стыр бузныг Уырыссӕн ахӕм хъуыддагнамдӕрон чыхсайа дӕр мӕнӕ нӕ хистӕрты сӕрӕнбон, нӕ президенты сӕрӕнбон дӕр бирӕ уый дӕр ӕрхӕсс ӕмӕ Ирыстон розмӕ ссӕуа, хуыздӕр сӕрӕм, хъӕзныгдӕр сӕрӕм, нӕниздӕр сӕрӕм. Мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ тиу дӕр уырыссӕн дӕр Путины номӕй мӕнӕ нӕ президенты номӕй дӕр чидӕриккӕ горхы хурздӕм иу дӕр сӕ сӕрӕнбон бирӕт. 17 азы дӕргъы ӕфсӕддон базӕйӕн размӕ цӕуы йӕ материалон-техникон ифтонгад арӕзт цӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй службӕгӕнджытӕн уа ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ куыстӕн. Уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтимӕ иумӕ ацы дӕлхайы нӕ бӕстӕ хъахъхъӕнынц Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕ дӕр. Уый та дзурӕг ууыл, ӕмӕ ӕнӕфӕцудгӕ кӕй сты нӕ бӕстӕты хсӕн сфидаргонд ӕфсымӕрдзинад ӕмӕ хӕларады ахастытӕ. Оттаты Алена, Чихойты Альдина, Арсойты Заремӕ, къуырийы цаутыл афӕлгӕст. Абон Хуссар Иры президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта Мӕскуыйы ӕппӕт Уӕрӕсейы патриарх Кириллӕн йӕ патриархы нувыд службӕйы официалонӕй цы бон бацыдис, уый цытӕн. Фыццӕгӕм февралы 2009 азы ногӕвзӕрст патриарх Кирилл Уӕрӕсейы сӕйраг аргъуаны цытджын церемонийы фӕстӕ ссис Уӕрӕсейы рӕстдинон аргъуаны сӕргълӕууӕг. Ацы бон у нысаниуӕгджын ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы рӕстдинон аргъуанӕн ӕмӕ милуангай уырнӕг адӕмӕн. Девӕллайгӕ архайд зондджын къухдариуӕгадӕм арф уацамынды сты фидар бындур уырнындзинадӕн, монондзинадӕн ӕмӕ ӕхсӕнады ӕгъдауӕн, банысан кодта Гаглойты Алан йӕ арфӕйы фыстӕджы. Президент загъта ныфсы ныхӕстӕ патриарх Кириллы сӕргълӕудӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмты хсӕн историон монон бастдзинад ӕмӕ нӕфӕцудгӕ ӕфсымӕрдзинад кӕй фидардӕр кӕндзӕн. Абон нӕ республикӕйы бӕрӕг цӕуы зонады бон. Бӕрӕгбон кӕцы иу кӕны ахуыр ахуыргӕндты, иртасджыты ӕмӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ ногдзинӕдты чи тырны, уыдон се ппӕты дӕр. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта зонадон ӕхсӕнады уӕнгтӕн сӕ профессион бӕрӕгбоны цытӕн. Загъта бузныджы ныхӕстӕ уыдонӕн, чи йӕ профессионалон вӕндаг снывонд кодта зонад-иртасӕн куыстӕн. Зонад у удыгасимӕ тӕсгӕ системӕ, размӕцыды змӕлӕг тых ахъаз кӕны царды гъӕд фӕхуыздӕр кӕнынӕн ӕмӕ вазыгджындӕр фарстатӕ скъуыддзаг кӕнынӕн. Республикӕйы къухдариуӕгад сӕрыстыр у зонады фадыджы архайджыты сгуыхтдзинӕдтӕй. Уырны мӕ, зонадон ӕхсӕнады потенциал дарддӕр дӕр ахъаз кӕй уыдзӕн нӕ бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн, загъта паддзахады сӕргълӕууӕг. Ацы къуыри Сыгъдӕг Татьянайы боны паддзахадон университеты уыд гом диалог президентимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлд университеты студентон къордимӕ. Студенттӕн фадат уыд Гаглойты Аланмӕ раттын цыдӕриддӕр фарстытӕ сӕ цымыдис кодта. Ахуыргӕнинӕгтӕ ныхас кодтой алыгъуызон темӕтыл, уыдон нымӕцы национ нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕмтӕ дӕр. Гитарӕ, зарджытӕ ӕмӕ ӕргом ныхас Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд президент Гаглойты Аланы ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студентты фембӕлд, кӕцы ӕрӕмныхгонд ӕрцыд студентты бонмӕ. Уый уагъд ӕрцыд президентимӕ ӕргом диалоджы хуызы, кӕцы ацы аз уыд официалон мадзалы хуызӕн нӕ, фӕлӕ хаста хӕларадон нысаниуӕг. Фембӕлдӕн йӕ райдианы сфӕлдыстадон атмосферӕ сарӕзта паддзахадон университеты студент ӕмӕ нӕ коллегӕ Плиты Олег. Уый сыхӕст кодта зарӕг мультфильм «Бременские музыканты», кӕцыйы зарыдысты залы уӕвджытӕ дӕр. Чего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги. Нам любые дороги дороги. Ла-ла-ла. Мадзал ахӕм ӕнӕофициалон ӕгъдауӕй райдайын студенттӕн фадат радта фембӕлды сӕйраг хайрӕстӕджы сӕхи сӕрибарӕй дӕр фӕхатынӕн. Уыдонӕн фадат уыд президентмӕ комкоммӕ фарстытӕ дӕттын ӕмӕ йемӕ ӕргомӕй ныхас кӕнынӕн. Фӕсивӕды цымыдис кодтой алыхуызон фарстытӕ, сӕрмагонд цардӕй суанг ахсджиаг паддзахадон хъуыддӕгты онг дӕр. Гаглойты Алан йӕ хъусдард аздӕхта паддзахадон университеты медиахолдингы ӕнтыстытӕм. Паддзахады сӕргълӕг банысан кодта, ЙОГУ-ТВ-йы ахсджиаг нысаниуӕг национ информацион тыгъдад аразыны хъуыддаджы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ университетон телеуынынад ӕрмӕст республикӕйы царды фӕдыл нӕ дзуры, фӕлӕ ма уникалон практикон фӕзуат у фидӕны журналисттӕн дӕр. Мы видим, что если взять в частности ЮГУ-ТВ, это с одной стороны возможности для, не только для университета и для журналистов ЮГУ, это приобретает более масштабное значение, республиканское. За пределы республики вы вышли уже давно. Благодаря вашим, в том числе и телеграм-каналам, на которых вы ставите и распространяете соответствующую информацию. Благодаря тем и форумам, и тем молодежным мероприятиям, в которых вы принимали участие и в прошлом году, и Мы с вами знаем, что и в текущем году будет еще больше мероприятий, на которые уже приглашена молодежь республики. Бываю гордый, всегда бывает приятно видеть на различных мероприятиях. Студенттӕй сӕ иу бацымыдис кодта фӕстаг рӕстӕджы президентӕн иууыл зындӕр рахӕсгӕ фӕндон цы уыд, уымӕ. Паддзахады сӕргълӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы бынаты хуымӕтӕг фарстытӕ нӕ вӕййы, фӕлӕ иууыл зындӕр у сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвӕг хӕстонтӕн фӕстаг хӕрзбон дзурын, банысан кодта президент. Ашы хъазтимӕ 4 азы дӕргъы хӕстон лӕппутӕ сӕ уд радтой мӕ сӕ бавӕрдтам. Ӕвсырӕтты дыууӕ ныхас зӕгъын ӕмбӕлын байдӕ. Мӕ адӕймагимӕ нымайы бон фӕнды ам ӕмбал, фӕнды уырдӕм дӕр ныууайын байдӕ ӕмӕ хӕдӕг дӕр ӕй зонут, уым ӕмбал мӕстыуи фӕстӕ. Йӕ сордоскодимӕ дӕр азы исмӕтысы дӕр кумӕ зӕхойвӕд зӕрдӕ сунгӕг вӕййы. Къорын адӕм ныхас сын вӕййы. Мӕ уымӕ гӕй нӕ президент алкӕмӕн дӕр фӕлӕ ма президенты дӕр уӕлдай хӕсмӕ уӕлдай уӕзвӕйын байдӕ. Ахсджиаг паддзахадон хӕстӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл фарстыты нымӕцы уыд иууыл актуалондӕр темӕтӕй сӕ иу автотранспортон фӕрӕзтӕн таможнӕйон документтӕ сфидар кӕнын. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ног тарифтӕм рахизыны фӕдыл документ Уӕрӕсейы Федерациимӕ бафыст ӕрцыд 2012 азы. Ныры рӕстӕджы та ацы бадзырдыл ма сразы уӕвынӕн гӕнӕн нӕй. Уыимӕ иумӕ баконд ӕрцыд стыр куыст, цӕмӕй куыд гӕнӕн ис, афтӕ ӕмбӕстӕгты ӕнцондӕрӕй Евразиаг таможнӕйон цӕдисы стандарттӕм рахизын кӕнын, бамбарын кодта Гаглойты Алан. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, 2012 азы бафысгӕ документтӕм гӕсгӕ ног тарифтӕ сӕ тыхы хъуамӕ бацыдаиккой 2015 азы 1 январӕй фӕстӕмӕ. Почему этот вопрос возник? Здесь растамаживали автотранспортные средства и потом вывозились на территорию Российской Федерации. И на сегодняшний день, на 2021 год, таких машин было 2600 с лишним. Если бы эти автотранспортные средства были растаможены на территории Российской Федерации, тогда бы речь шла о миллиардах. И наши российские коллеги абсолютно справедливо сказали: уважаемые коллеги, растамаживаете за копейки автотранспортные средства, потом они теряются на территории России, а бюджет Российской Федерации тем самым наносится бюджету России ущерб. Поэтому они до того уже, значит, договорились, о чем я рассказал, и с 2021 года должны были функционировать уже такие же тарифы, которые работают на территории Российской Федерации. Мы с ними договорились, продлили этот период до 1932 года. Конечно, даже с учетом продления и договоренностей с нашими российскими коллегами тоже болезненно все проходит. И мы это тоже видим. Но когда подписывается соглашение, есть обязательства и одной стороны, и другой стороны. Если ты уже подписываешь, то надо исполнять. Сегодня нам на бонжурен نکودی سخشن тарифтел накоди. Ма тарифтел кады схашен накоди. Вадил 20 года кухфас накоди. Кухкурфас соймякun наразой вад витохойна фасойт. Фембӕлды рӕстӕджы райхъуыст фарст республикӕйы законадон базӕйы фӕдыл дӕр. Если бы каждый закон имел рейтинг полезности, какой закон вы поставили на первое место? Президент дзуапп кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы нӕй дыккаг радон закъӕттӕ ӕмӕ банысан кодта, алкӕцы нормативон акт дӕр ахсджиаг кӕй у стабилондзинад ӕмӕ фӕтк бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ паддзахадон институтты арӕзтадӕн. Беседӕйы сӕйраг темӕтӕй сӕ иу ссис культурон бынтӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл фарст нысаниуӕгджын бынӕтты фӕдыл дзургӕйӕ, кӕцыты равдисӕн уаид ӕрмӕст туристтӕн нӕ, фӕлӕ студенттӕн дӕр. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы бирӕ ис табуйы ӕмӕ рӕсугъд бынӕттӕ, кӕцыты фенын ӕмӕ зонын хӕсджын у махӕй алчидӕр. Гаглойты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр ӕртыккаг аз республикӕйы архайы проект, кӕцыйы нысан у табуйы бынӕтты фӕтк ӕмӕ сыгъдӕгдзинад хъахъхъӕнын. Уый пырхытӕ сты сӕ фылдӕр. Мӕ кӕд абон республикӕйӕн уышы фӕрӕзтӕ ӕмӕ уышы фадӕттӕ нӕй, цӕмӕй сӕ абон иууылдӕр фӕстӕмӕ саразӕм, ӕмӕ комофтӕ бакӕнӕм, мӕ пырхуат дӕр ма кӕнӕм, ӕмӕ хӕмпӕл ма кӕнӕм, ӕмӕ чъизи ма кӕнӕм. Фарон дӕр ӕмӕ ашы аз дӕр уже алы ведомство дӕр практически зоны, чи кӕсы жуар ӕмӕ кӕсы историкон сырт сыгъдӕг кӕнджынис. Там иу дӕр, конечно, Рохуаты нӕ баззайджинасы хъуыддаджы мидӕг. Ӕмӕ мӕ сымахӕй стыр ныфс ис, уӕхӕдӕг ноджы кӕстӕрдӕр фӕлтӕртӕн уӕхи сӕвиттоныл, уӕхи примерыл кӕй фенын кӕндзыстут, ацы хъуыддаг иумиаг хъуыддаг кӕй у, аргъ кӕнын ын кӕй хъӕуы, ӕмӕ нӕ фыдӕлты ном, нӕ фыдӕлты хъуыддаг рох нӕ кӕнӕм, фӕлӕ иумӕ фыдӕбон кӕнӕм. Студенттӕ цымыдис кодтой республикӕйы райрӕзтӕн приоритетон цахӕм проекттӕ сты, уыцы фарсмӕ дӕр. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕйрагдӕр фӕдыздӕхӕнтӕ сты хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ сӕудӕджерад. Сӕйрагдӕр объекттӕй сӕ иу консервон заводы арӕзтад. Сывзӕргӕ бӕрӕг аххосӕгтӕм нӕ кӕсгӕйӕ, кӕцытӕ фӕзындысты ахӕм егъау хъуыддаг ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы, проект дарддӕр дӕр активонӕй ӕххӕстгонд цӕуы. Поступает противоречивая информация, значит, то подается одна информация, потом, значит, работники данного предприятия говорят и озвучивают другую информацию, поэтому здесь надо сесть, пригласить все заинтересованные стороны и разобраться. Я нисколько не сомневаюсь, что этот вопрос мы разберем. Те, кто хотели или исходили из каких-то личных интересов, кто бы они ни были, будут наказаны. А те, кто работает, начиная от простых рабочих рук, они будут работать и получать соответствующую заработную плату. Мадзалӕн хатдзӕг саразгӕ президент студенттӕн загъта ахуыры ӕмӕ сӕрмагонд царды ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Основной фундамент все равно наши ценности. Не гъдау, нӕ мадӕлон ӕвзаг, нӕ райгуырӕн бӕстӕ, нӕ ныййарджытӕ. Уыдон сты, адӕймаг сӕвлынчой кӕнын байдайы, сфӕнды куы аразай ӕмӕ сфӕнды фӕндагыл куы лӕууай, уӕддӕр. Поэтому я больше чем уверен, что в Юго-Остинском государственном университете эти ценности на своем месте. И когда вижу такую молодежь, таких студентов, то чувство гордости переполняет. Паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ахӕм хъусдард ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны рахӕсгӕ ӕппӕт хъӕппӕристы фарсмӕ кӕй балӕууы, уый тыххӕй. Студенттӕн та загъта уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны цымыдисон царды ӕмӕ сӕ иууыл стырдӕр фӕндтӕ сӕххӕсты фӕндиӕгтӕ. Мӕн фӕнды зӕгъын фыццагдӕр бузныджы ныхӕстӕ дӕн Алан Эдуарды фырты тыххӕй ӕмӕ абон кӕй ссардтай рӕстӕг, ма абоны диссаджы бӕрӕгбоны кӕй дӕ нӕ студенттимӕ. Мӕ фӕнды гъӕуы тыххӕй дӕр зӕгъын дӕн бузныг ӕмӕ алы хатт дӕр ссарыс рӕстӕг, цӕмӕй уай нӕм мадзалты райсай хайад. Ӕрӕджы дӕр уыдтӕ мӕнӕ ног азыл куы мбӕлдыстӕм, уӕддӕр немӕ уыдтӕ арфӕйы ныхӕстӕ дӕр, хъарм ныхӕстӕ дӕр уыдысты студенты рдӕм. То, что студенты являются гордостью не только наша гордость преподавателей, ректора, а еще и гордость всей республики, гордость президента, это и так видно, потому что я смотрю, как грамотно была поставлена речь у всех у вас. Видно, что вы являетесь людьми разносторонними. Уый фӕстӕ Гаглойты Алан сӕрмагондӕй арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты телеуынынады коллективӕн, уӕлдайдӕр та йӕ къухдариуӕггӕнӕг Джиоты Аллӕн Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы ӕрвылазон премийӕ хорзӕхджын кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй. Уыдон уӕлахиздзау систы номинаци «Единение» 2005 азы хыгъдмӕ гӕсгӕ хуыздӕр журналистон куысты тыххӕй. Гаглойты Алан ма бабӕрӕг кодта паддзахадон университеты музейон комплекс дӕр. Хицауады уӕнгтӕ сфидар кодтой ивгъуыд азы цыппӕрӕм кварталӕн цард фӕразыны иууыл къаддӕр бӕрц. Ӕмбырды байхъуыстой хицӕн куыстуӕтты къухдариуӕггӕнджыты хыгъдлӕвӕрдтӕм. Хъусдард здӕхт ӕрцыд Хуссар Иры культурон бынтӕ бахъахъхъӕныныл архайд фӕтыхджындӕр кӕнынмӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны хицауад ноджыдӕр ӕрдӕгаз адарддӕр кодта Хуссар Ирыстоны Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты уӕвыны рӕстӕг. Хицауады рабадты ацы фарст раразмӕ кодта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Джиоты Ӕхсар. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕ территорийыл организаци ӕххӕст кӕны нысаниуӕгджын куыст ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у йӕ мандаты адарддӕр кӕнын. Срок действия предыдущего распоряжения, он закончился 31 декабря прошлого года, и в этой связи мы выносим на заседание проект распоряжения о продлении на полгода деятельности этого Международного комитета Красного Креста. Ӕмбырды рӕстӕджы хицауады уӕнгтӕ сфидар кодтой ацӕугӕ азы цыппӕрӕм кварталы цӕрынӕн иууыл къаддӕрӕй цас хъӕуы, уыцы нымӕц. Увеличение величины прожиточного минимума с третьего квартала 2025 года по четвертый квартал 2025 года составило на душу населения 2,59%. для трудоспособного населения 2,55%, для пенсионеров 2,88%, для детей 2,41%. Увеличение величины прожиточного минимума обусловлено в основном сезонным повышением цен на свежие овощи. Ӕмбырды рӕстӕджы хицауады уӕнгтӕ байхъуыстой 2025 азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл экономикон райрӕзты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъотайты Сӕрмӕты хыгъдмӕ. Министерством проведена значительная работа по расчету и согласованию субсидий для ресурсоснабжающих и коммунальных предприятий, что позволило сдержать рост тарифной нагрузки на граждан. Подготовлены проекты правительственных постановлений по утверждению тарифов на жилищно-коммунальные и сельскохозяйственные услуги на 2026 год, а также регулярно осуществлялся мониторинг цен на продовольственные товары. В рамках реализации действующей программы льготного кредитования финансовая поддержка была оказана субъектам малого и среднего предпринимательства на сумму свыше 46 миллионов рублей. Хицауады сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Тадтаты Дзамболат ӕвӕрццаг аргъ скодта министрады куыстӕн. Уыимӕ иумӕ ма уый банысан кодта къорд приоритетон хӕсы, кӕцытӕ аскъуыддзаг кӕнын хъӕуы ӕвӕстиатӕй. Знаю, что работа ведется немалая. Важные мероприятия произошли в 2025 году, и государственная программа, которая версталась в ускоренном таком срочном порядке, и первый международный инвестиционный форум, который принес значительные плоды для республики, и в этом направлении работа и до сих пор ведется, и должна вестись, то есть с инвесторами, и привлечение Кавказ РФ, работу наших предпринимателей. Единственное вот пожелание с моей стороны – это освещать работу Министерства экономического развития, потому что делается немало. Второе. То, что касается тарифного регулирования и предоставления услуг, может быть, какие-то инфографики, может быть, какие-то цифры показывать, что действительно вот сколько это обходится и какая помощь от государства идет на поддержку населения, чтобы население точно понимало, что электроэнергия не стоит столько, а гораздо дороже. Поэтому давайте вот проработать в этом направлении и показать людям. Ӕмбырды растыл нымад ӕрцыд арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы фӕдыл министрады бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд дӕр. В 2025 году были выполнены работы по реконструкции 9 улиц города Цхинвал, в том числе это улица Кочисова от нефтебазы до автовокзала, улица Шаумяна, улица Ванацкая, улица Дзугаева, улица Чернышевского, улица Маяковского, улица Железнодорожная с тупиком Галаева, переулок Буша на общую сумму 159,3 миллиона рублей. По программе восстановления строительства жилья в 2025 году продолжились работы по возведению объекта строительства 75-квартирного жилого дома города Цхинвал по улице Остинская. Хицауады сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг банысан кодта, ведомство цы стыр куыст бакодта, уый. Результаты показывают, какие были достигнуты в 2025 году. Проведена тоже немаленькая работа в вашем министерстве, исходя из того, что и сейчас формируется программа 26-28. Создаются вполне комфортные условия для того, чтобы жителям республики и в точности и в городе было комфортно жить. Практически отреставрированы вся инженерная инфраструктура, то, что касается водоподведения, водоотведения. То, что вы обозначили, я скажу, достаточно такой футуристический проект, который сейчас реализует водоканал по водозаборному сооружению в Эдисе на такой высоте и столько работ действительно проведено, то есть это заслуживает похвалы и уважения вот этим работникам. На Министерство строительства возложены задачи по регулированию жилищно-коммунального хозяйства и районов в этом направлении. То есть надо взять, провести тоже такую большую работу и показывать качественную работу, исходя из того, что есть требования, в том числе у населения. В большей части они, я надеюсь, удовлетворены вот такой работой, но многое очень надо еще сделать в 2026 году. Ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Лолаты Аслан дӕр хыгъд бавдыста бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Изданы учебники для вторых и третьих классов, так как у нас старые учебники пришли в негодность, вместе с тем сохраняются у нас проблемы по оснащенности четвертых, пятых, шестых, седьмых, восьмых и девятых классах общеобразовательных организаций республики, где учебники находятся в неудовлетворительном состоянии. Также были проведены мероприятия ко дню рождения Кустара Ивановича Хетагурова, проверочные работы для учащихся четвертых классов. Бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд бавдыста республикӕйы культурӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Зӕгъойты Рада дӕр. Государственный драматический театр имени Коста Хетагурова продолжает вносить большой вклад в укрепление традиций и нравственных ценностей нашего народа. В прошедшем году репертуар нашего театра пополнился 6 новыми постановками. Активно провел год и государственный ансамбль «Симт». Популярность госансамбля растет с каждым годом. Зачетный период «Симт» дал 15 сольных концертов, 6 из которых внутри республики. Тадтаты Дзамболат йӕ хъусдард аздӕхта Хуссар Ирыстоны культурон бынтӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл куыст фӕактивондӕр кӕнын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уыцы хъуыддагмӕ. Отдельное внимание надо уделять, наверное, еще больше интенсифицировать работу по сохранению исторической памяти и культурного наследия Республики Южная Осетия, исходя из того, что вот вы докладываете о том, что и ведутся реставрационные работы, и капитальный ремонт там каких-то объектов культурного наследия. Но в этом направлении, наверное, надо привлекать самых высоких специалистов, исходя из того, что такая память, она должна сохраниться, исходя из нашей самобытности и вообще сохранения культуры Южной Осетии. Попрошу всех коллег, особенно глав районов, на чьих территориях находятся такие объекты, и главы города, и внутри в городе Цхинвал находится достаточно большое количество таких объектов. Я понимаю, что средств на то, чтобы вот все вот эти 1343 объекта, которые в вашем реестре, их содержать в должном виде, но у нас есть у всех возможность, чтобы хотя бы их держать в чистоте. Поэтому в этом направлении должна в 2026 году провестись работа еще более усиленнее. Кӕронбӕттӕны Тадтаты Дзамболат ӕрсидт хицауады уӕнгтӕм, цӕмӕй фӕэффективондӕр кӕной сӕ архайд. Ленингоры районы цӕрджытӕ бирӕбӕрцӕй нал хъӕуы горӕты республикон рынчындонмӕ цӕуын, цӕмӕй сӕхи басгарын кӕной хицӕн фадыджы дохтыртӕн. Бынаты район рынчындоны ис хицӕн профилы дохтыртӕм химӕрайст. Рынчынтӕн сӕ бон у бацӕуын уыцы дохтыртӕм, кӕцытӕ сын басгӕрсты фӕстӕ снысан кӕнынц ӕмбӕлон хос кӕныны нывӕзт. Ныр цалдӕр азы Цгъойты Лаврентий тыхсы зӕрдӕйы низӕй. Абон уый Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады бацӕттӕгонд инсультты профилактикӕйы республикон программӕйы фӕлгӕтты консультаци райста фӕлтӕрд кардиологӕй. Ленингоры районы рынчындоны Фидараты Илона кусын райдыдта ӕрӕджы, фӕлӕ ацы рӕстӕджы йӕхи равдыста куыд бӕрзонд квалификацийы специалист. Ахӕм дохтырмӕ районы рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Уый лӕмбынӕг басгӕрста пациенты, базыдта цӕмӕй хъаст кӕны ӕмӕ йын радта ӕмбӕлон рекомендацитӕ. Иногда я их вздохну, напряженный мембер. Цы фӕназыс хӕдзары хостӕй? Хӕдзары хостӕ бирӕ фӕназын, основное давление утром рано цалынмӕ цӕрдзынӕ бахӕрын, иу таблетка. Уый дын кӕм рафыстой, больницӕйы куы хуыссыдтӕ? Цхинвалы куы хуыссыдтӕн, Цгъойты Лаврентий куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ пациенттӕй бирӕтӕн ахӕм комплексон басгӕрстытӕ сты сӕ хос кӕныны ахсджиаг хай. Уымӕй размӕ иуӕй дохтыртӕм ацӕуын бахъуыд Цхинвалмӕ республикон бирӕпрофилон медицинон центрмӕ. Ныр Лаврентий нал хъӕуы дард фӕндагыл цӕуын ӕмӕ йӕ ныфс ис, куы фӕтыхса, уӕд дохтыр йӕ уӕлхъус кӕй ӕрбалӕудзӕн. Инсульты профилактикӕ у тынг ахсджиаг мадзал. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕхъӕуы медицинон басгӕрст рацӕуын. Хъус дарын хъӕуы туджы ӕлхъывдадмӕ, туджы мидӕг холестерины ӕмӕ сӕкӕры ӕмвӕзадмӕ. В связи с ростом сосудистых осложнений у нас в районе в виде инфарктов и инсультов министром здравоохранения было предложено пригласить специалистов из России, у которых есть колоссальный опыт для контроля данных заболеваний. Пригласили кардиолога и невролога. И я, как эндокринолог, тоже буду заниматься профилактикой осложнений, чтобы улучшить продолжительность жизни, статистику, так сказать, людей по качеству жизни нашего района. Население положительно отреагировало на данную, так сказать, новость, потому что вопросы профилактики сейчас уже все понимают, все обращаются. Ленингоры районы рынчындоны сӕйраг дохтыр-эндокринолог ӕмӕ реабилитолог дӕр консультацитӕ ауагъта районы къорд цӕрӕгӕн. Уыдонӕн бахатыдысты сӕкӕр низ сын кӕй ис, уый фӕстиуӕгӕн. Капельница такой дораха разу тогда последний раз было? В сентябре. В сентябре было. После улучшения чувствуете? Лучше, да. Лучше. Ну, Максимальные цифры давления за 3 месяца, которые видели, максимум? Не знаю, утром я делаю. Выше 180 были цифры? 170, 180 бывает. Дохтыр банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕкӕрниз домы ӕппынӕдзухӕй ӕнӕниздзинадмӕ хъус дарын ӕмӕ комплексон ӕгъдауӕй хос кӕнын, уымӕн ӕмӕ ацы низ ӕндавы зӕрдӕйы ӕмӕ дадзинты системӕйыл ӕмӕ къаддӕр кӕны царды рӕстӕг. Дадзинты низты тӕссагдзинады ӕмвӕзадӕн саргъ кӕныны нысанӕн Ленингоры районы рынчындонмӕ хуынд ӕрцыд дохтыр-невролог Тыджыты Виолетӕ дӕр. Ирон ма мӕн афтӕ слава, къӕхтӕ имӕ бакӕнут бынтон кӕронмӕ, нӕ къухтыл размӕ рахӕссут мӕ сӕ сыхгӕнын. Вот так стоим. Сӕр зилы. Пациенттӕ райгонд сты дохтырты архайдӕй ӕмӕ сын уыдон хос кӕнынӕн лӕмбынӕг нывӕзт кӕй сарӕзтой, уымӕй. Чи сты, уыдон тынг архайынц, цӕмӕй дӕттӕг саразой, баххуыс нын кӕной. Иууылдӕр сӕ къахыл фӕлӕууынц, йӕ бон кӕмӕн циу, мӕ йӕ бон цы у, уыдон сӕ энергийӕ нӕ хӕлӕг кӕнынц. Районы цӕрджытӕ йе нӕниздзинад уӕлӕмхасӕй басгарын кӕмӕн хъӕуы, уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты республикон бирӕпрофилон медицинон центрмӕ. Уымӕн ӕмӕ районы рынчындоны нырмӕ нӕй уӕрӕх фадӕттӕ. Фӕлӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад кусы медицинон лӕггӕдты ӕмвӕзад фӕхуыздӕр кӕныныл. Паддзахадон телекомпани «Ир» равдисдзӕн йӕ эфиры ног зӕрдӕмӕдзӕугӕ проект. Уый фӕлгӕты йӕ архайджытӕ ӕрдзурдзысты сӕ профессийы фӕдыл архайдыл. Проекты уазджытӕ уыдзысты фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ, уыдон нымӕцы бӕстӕйы адӕмон ӕмӕ сгуыхт ахуыргӕнджытӕ. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир» та радон хатт цӕттӕ кӕны ног цымыдисон проект «Ахуыргӕнӕгӕн ӕнусон кад». Йӕ автортӕ сты Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Григорий. Проекты нысан у сӕйрагдӕр хистӕр ӕмӕ астӕуккаг кары ахуыргӕнджыты студимӕ фӕхонын, сӕ фӕлтӕрддзинадыл сын ӕрдзурын ӕмӕ сын сӕ раздӕры рауагъдонтимӕ хъарм фембӕлд саразын. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ царды стыр бынат ахсынц йӕ ахуыргӕнджытӕ, фӕлӕ рӕстӕгимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕрӕдзийыл стӕм хатт сӕмбӕлын байдайынц, чи хъуыддагыл хӕст кӕнын байдайы. Ӕмӕ мах сфӕнд кодтам, цӕмӕй та сӕ ногӕй сӕмбӕлын кӕнӕм ӕмӕ сын ӕрымысын кӕнӕм сӕ ахуыры рӕстӕджытӕ, куыд сӕ сӕптӕ кодтой сӕ ахуыргӕнджытӕ. Кӕмдӕр дызӕрдыг дӕр кодтон зӕн куыд рохсаджыни, фӕлӕ мӕнӕ фыццаг съемкӕтӕ куыд равдыстой, афтӕмӕй тынг хорз рацыдис нӕ алӕвӕрд. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ телекӕсджытӕм тынг цымыдисон уыдзӕнис. Ныртӕккӕ федтон стыр хъармдзинад. Йӕ хайадисджытӕ нын бузныгтӕ дӕр фӕкодтой, ахӕм проект кӕй ӕрымысыдыстӕм ӕмӕ нӕм сӕ рагӕй уыд сӕ фӕндын байдауы сӕ ахуыргӕнджыты фенын ӕмӕ сын ныр дыууӕ ӕрцыдис ӕмӕ сын нӕ нӕ сымбӕлдис, фӕлӕ сӕ мӕнӕ мах сымбӕлын кӕнын байдам кӕрӕдзиимӕ, ӕрхъуыды сын кӕнын кӕнын байдам сӕ се взонгы рӕстӕджытӕм, сӕ ахуыры рӕстӕджытӕм. Проекты хайадисджытӕ уыдзысты республикӕйы иууыл фӕлтӕрдджындӕр ахуыргӕнджытӕ. Йӕ фыццаг хайадисӕг уыд нӕ горӕты дыккаг астӕуккаг скъола ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Плиты Назира Василы чызг. Уый ахуыргӕнӕджы дӕсныйадӕн балӕвар кодта йӕ царды фылдӕр хай. Йӕ къухтӕй рацыд бирӕ фӕлтӕр ахуыргӕнинӕгтӕ. Уыдоны хсӕн сты абоны профессортӕ, лектортӕ, журналисттӕ, ахуыргӕнджытӕ, дохтыртӕ, ӕфсӕддонтӕ, артисттӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр професситы минӕвӕрттӕ. Назира Василы чызг йӕ ахуыргӕнинӕгтӕм кӕддӕриддӕр дардта хъарм ахаст, архайдта сӕ уавӕры бацӕуыныл ӕмӕ абон дӕр зӕгъы, зӕгъгӕ, алы ахуыргӕнинаджы зӕрдӕмӕ дӕр хъӕуы фӕндаг ссарын. Сымах сӕрут, сымах кӕстӕртӕ бирӕ хъуыддӕгтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы разӕй. Дугмӕ кӕсут йӕ ивындзинӕдтӕ. Бирӕ хъуыддӕгтӕ уӕм кӕсы ӕмӕ сымах бирӕ сӕрут ӕмӕ сырӕхсут, кусут. Йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ Назира Василы чызгы тыххӕй дзырдтой сӕ мысинӕгтӕ, ӕрымысыдысты сӕ скъолайы бонты цард. Алы ахуыргӕнинаджы дӕр фӕндыд сӕ уарзон ахуыргӕнӕджы тыххӕй хъарм ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын. Назира Васильевна, мӕ ахуыры рӕстӕджы дӕр ма абоны рӕстӕджы дӕр ӕз арӕх фӕхъуыды кӕнын сымахыл. Ӕз дӕнцӕг арӕх фӕисын сымах куыстӕй. Мӕ иууыл тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ айстон арф уыцы хъуыддаг ӕмӕ мӕм тынг дис кастис, уый ӕппӕт сывӕллӕттӕн, алкӕй зӕрдӕтӕм дӕр куыд уардтат фӕндаг, алкӕмӕн дӕр уыдыстут уарзон ахуыргӕнӕг. Сымах никуы никӕй фехсыстат, сывӕллоны хъыджы никуы бацыдыстут. Раст у, никуы бацыдтӕн. Кусын нӕ университеты ирон литературӕйы кафедрӕйы ӕмӕ стыр бузныг зӕгъын, ирон литературӕ, ирон ӕвзаг бауарзын кодтат мӕнӕн сымах. Мӕ ныллӕг мӕ сӕрӕй кувын, стыр бузныг. Ахуыргӕнӕгӕн сывӕллоны царды ис стыр бынат, уӕлдайдӕр уый куы уа фӕлмӕнзӕрдӕ, ӕмбаргӕ ӕмӕ ӕнӕвгъауӕй куы лӕвар кӕна йӕ зӕрдӕйы хъармдзинад. Ахӕмӕй баззайдзӕн Назирӕ Василы чызг йӕ ахуыргӕнинӕгты зӕрдӕты. Ничи йӕ хъус дардта. Нӕ ныййарджытӕй бирӕ строгдӕр уыд йӕхи варианты дыууӕ дам никуы вӕрдтой. Мӕ дам иуылдӕр дзӕбӕхтӕ уыдысты. Конечно, я Уый первый урок дӕр Ягъди башыдыстӕ первый урок нӕхъӕнӕй, первый нӕхъӕнӕй посвящать кодта поведение. Все, Никола, поведение хос Никола. Расту, расту. Дарджи Никола, я ю хот дин хосма дыкка хот повторять кани, но и на богоди. Вада похудтам нашидыстам, вада кинома нашидыстам, мӕнӕ Ирыстон кинотеатр, алкӕдӕм дӕр. Вада бӕгъиоты нӕудыстам, да экскурсиоты хлебок алкӕдӕр. Шыдариддӕр Ирыстоны жуӕрттӕм сноймӕ, шыдариддӕр Ирыстоны хорз хабӕрттӕ уыди алкӕдӕр. Нӕн иунӕн махтӕриуджы нӕхи равдыстам, махтӕриуджы хайад райстам. Ахӕм проекттӕ та фадат дӕттынц, йӕ цард рӕзгӕ фӕлтӕрӕн чи снывонд кодта, ахӕм адӕймӕгты рымысынӕн ӕмӕ сын уӕлдай хатт скад кӕнынӕн. Радон хатт ацыдысты Советон Цӕдисы хъайтар тӕхӕг Цоциты Василийы номыл ерыстӕ. Фӕсивӕд йӕ тых ӕвзӕрста хӕстон ӕмхӕццӕн буархӕсты. Турнир уагъд ӕрцыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл, архайджытӕ та равдыстой бӕрзонд дӕсныйад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Советон Цӕдисы хъайтар легендарон тӕхӕг Цоциты Василийы номыл та радон хатт уагъд ӕрцыд хӕстон ӕмхӕццӕ ӕмбуархӕстӕй гом турнир. Ныридӕгӕн ерыстӕ уагъд цӕуынц ӕртыккаг хатт ӕмӕ азӕй-азмӕ йӕ хайадисджыты нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты спортивон галуан Олимп-ы ӕмӕ ӕрӕмбырд кодтой нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгты, кӕцытӕ уарзынц ацы спорты хуыз. Спортсментӕн ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загътой Цоциты мыггаджы минӕвӕрттӕ ӕмӕ хӕрӕфырттӕ. Спортивон ерыстӕ ауадзынӕн ис стыр нысаниуӕг куыд рӕзгӕ фӕлтӕры физикон хъомылад, афтӕ фӕсивӕды спортыл цайдагъ кӕныны хъуыддаджы. Турниры хайадисджытӕн раарфӕ кодта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан. Уый банысан кодта, ахӕм ерысты хайадисын ӕвӕрццагӕй кӕй ӕндавы рӕзгӕ фӕлтӕрыл. Турниры хайад райстой ӕдӕппӕтӕй 100 спортсмены хицӕн кары ӕмӕ уӕзты категориты 12 азӕй 17 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Сӕ фердӕхтдзинадӕн сын аргъ кодта жюрийы уӕнгтӕ. Алкӕцы возрастной категория дӕр джы ис фараст весовой категория. Нӕ турнир азӕй-азмӕ фылдӕрӕй кӕнынц нӕ спортсменты архайджытӕ ӕмӕ уый ӕхсызгон кӕны лично мӕнӕн ӕхсызгон у тренертӕн дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы ӕхсызгон у мӕнмӕ фылдӕрӕй заниматься кӕнынц нӕ ацы вид спорта. Турниры хайадисджытӕ банысан кодтой, кӕддӕриддӕр сын ӕхсызгон кӕй у ахӕм спортивон мадзӕлтты хайадисын, загътой, кӕй тырнынц уӕлахизмӕ. Абон соревнованиты хыл кӕмӕ хъуа фыццаг бынат ахӕссон. Уымӕй размӕ дӕр мын ис дыууӕ перфи мӕ и второй мӕ и третий. Фарон ӕз бацахстон ӕртыккаг бынатмӕ мӕ асхат фӕнды мӕ перви бынат рамбулын. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призон бынӕттӕ чи бацахста, уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ, кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ грамотатӕй. Оттаты Алена, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Заремӕ къуырийы цаутыл афӕлгӕст. Иудзинады арвайдӕн афтӕ схуыдтой республикӕйы мыггӕгты хсӕн фыццаг ерыстӕ. 13 командӕ ерыс кодтой ирон традицион спорты хуызты. Ӕндӕгъд ӕмӕ уыимӕ иумӕ цымыдисон ерыстӕ ирон мыггӕгты минӕвӕрттӕ тох кодтой хӕлардзинады бындурыл. Хуссар Ирыстоны фыццаг хатт уагъд ӕрцыдысты ӕхсӕнмыггагон ерыстӕ ирон национ спорты хуызтӕй ахӕм номимӕ Иудзинады арвайдӕн. Ерысты организатортӕй сӕ иу ресторатор Хуыбиаты Альберт. Растдӕр уый бакодта стыр куыст ахӕм егъау мадзал сорганизаци кӕныны фӕдыл, кӕцыйы хайад райстой хицӕн мыггӕгты минӕвӕрттӕ 100 адӕймагӕй фылдӕрӕй. Ерысты хайад истой 13 мыггаджы минӕвӕрттӕ: Кокойтӕ, Джиотӕ, Гӕджитӕ, Санахъотӕ, Козатӕ, Бететӕ, Хуыбиатӕ, Хъӕцмӕзтӕ, Уалытӕ, Хӕбӕлатӕ, Зассетӕ, Цыхуырбатӕ ӕмӕ Дудайтӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты ӕхсӕз дисциплинӕйӕн дурыхсынӕй ӕмӕ джопӕй, ивазӕнтӕй, фатӕй хсынӕй, хъил ивазынӕй, баст-рестлингӕй ӕмӕ бӕндӕн ивазынӕй. Хуыбиаты Альберт банысан кодта, зӕгъгӕ, ерыстӕ ауадзынӕн фадат фӕзынд иудзинад ӕмӕ ӕнгомдзинады фӕрцы. Раздӕр уал нӕ командӕ ахӕм ерысты хайад райста Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ сфӕнд кодтой ацал сӕ Хуссар Ирыстоны дӕр ауадзын. Тыхы мидӕг нӕй хабар, тыхӕй тыхджындӕртӕ дӕр бирӕ фылдӕр ис мӕнӕ иудзинады хабары мидӕг. Ам ахӕм мыггӕгтӕ ис мӕ кӕдон абоны бон кӕрӕдзимӕ базонгӕ сты. Иуылдӕр фӕрнӕй зӕгъут, иудзинад не хсӕн уӕд, иудзинад не хсӕн уӕд, мыггаджы хсӕн, Ирыстоны хсӕн, уӕ сӕрӕнбон бирӕ стыр бузныг уын. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Гасситы Сослан банысан кодта, зӕгъгӕ, мыггӕгты ӕрдыгӕй ерыстӕм ахӕм стыр цымыдис у хорз хъуыддаг. 13 мыггаджы сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой рагон ирон ӕмӕ ныр арӕх кӕмӕй нал пайда кӕнынц, ахӕм спорты хуызты уӕлахиздзау суӕвыны фӕдыл. Ацы ерыстӕн йӕ мидис уый у, цӕмӕй ирон мыггӕгты ӕхсӕн фӕзына иу хъуыды, иу хъуыдыйы фӕстӕ вӕййын иудзинад. Уымӕ гӕсгӕ мӕ бузныгӕн хӕстӕ фӕнды зӕгъын, ацы ерыстӕ чи рымысыдис, кӕмӕн ис хайбавӕрд ус адӕмӕн. Уӕлдай бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Хуыбиаты Абейӕн, нӕ гыццыл Ирыстоны ирондзинад кӕй тавы ӕмӕ кӕй парахат кӕны, уый тыххӕй. Спортивон ерыстӕй дарддӕр ма мадзалы программӕмӕ хаст ӕрцыдысты историон-культурон номыртӕ дӕр. Командӕтӕ алкӕцыдӕр бацӕттӕ кодта презентаци йӕ мыггаджы равзӕрд истори ӕмӕ кадджын гоймӕгты фӕдыл. Ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты хъарм ӕмӕ хӕларадон уавӕры. Спортивон скъолайы залы ӕрӕмбырд бирӕ адӕм ӕмӕ разӕнгард кодтой ерысты хайадисджытӕ. Уыдон се ппӕт дӕр ӕвдыстой стыр бӕрндзинад, уый бӕрӕг уыд сӕ иу бакастӕй дӕр. Уӕлахиз къухты бафтын ӕнцон нӕ уыд. Хъуыд спортивон быхсынад ӕмӕ арӕхстдзинад. Ерысты иуыл цымыдисондӕр уыд мас-рестлинг. Спорты ацы хуызы дыууӕ хайадисӕджы сбадын кӕнынц ныхӕй-ныхмӕ. Сӕ къӕхты сӕрмагонд фӕйнӕгмӕ сбыцӕу кӕнгӕ. Ахӕм хуызы фӕархайынц ныхмӕлӕууӕджы хаххы сӕртыл рахизын кӕнын ӕмӕ йӕ къухтӕй хъил стоныныл. Ам стыр арӕхстдзинад равдыста пауэрлифтингӕй архайгӕ дунеон рекордсмен Кокойты Эдуард. Командӕты уӕнгтӕй алчидӕр ерысты хайад иста фӕуӕлахиз уӕвыны гарантимӕ ӕмӕ кӕддӕр нӕ фыдӕлтӕ кӕй ӕрымысыдысты, уыцы хъазтыты атмосферӕйы аныгъуылгӕ. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы фылдӕр адӕм базондзысты нӕ историон бынты фӕдыл. Мах стӕм Джиоты мыггагӕй ӕмӕ нӕ ӕрбатымбыл кодтой мӕнӕ ацы рӕсугъд мадзалмӕ. Организатортӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ стыр бузныг сын зӕгъӕм. Уый тыххӕй мӕ ахӕм мадзӕлттӕ нӕмӕнгхъӕуӕг сты абон Ирыстоны. Цӕмӕй нӕ ирон адӕм баиу уой, цӕмӕй нӕ ирон адӕм кӕрӕдзи бамбарой, мыггаджы мидӕг дӕр цӕуы иудзинад. Абон ам ӕрбатымбыл стӕм ӕхсӕнмыггагон турнир Джимайы тыххӕн. Авд лӕппуйӕ стӕм. Куы йӕ фехъуыстам, уӕд адӕмыл ӕртымбыл кодтам, тагъд-тагъд афтӕ стейшӕттӕ кӕнын дӕр байдыдтам. Мӕхӕдӕг зӕгъдӕн мӕ зӕй дӕр горӕтмӕ ссыдтӕн, цӕмӕй ме мбӕлттӕм фӕкӕсон, сӕ фарсмӕ балӕууон. Фӕсин кӕнджыстӕм кӕрӕдзи фыццаг хатт у ацы хабар. Мӕ афтӕмӕй иу кӕнджыстӕм, мӕ та дыккаг аз та ноджы хуыздӕр уыди, низ афтӕ хъуыды кӕн. Ӕз дӕн Козаты мыггагӕй мӕ настрой у тынг хорз, цӕттӕ стӕм. Ацы ерыстӕ арӕзт сты фыццаджыдӕр, цӕмӕй иудзинад уа алы мыггаджы хсӕн дӕр ма. Мах дӕр ӕй фӕнды Козаты мыггаг, цӕмӕй алы мыггаг дӕр кӕрӕдзимӕ дзӕбӕх уа ӕмӕ кӕрӕдзимӕ алчи ӕгъдау хӕсса. Командон ӕнгомдзинад ӕмӕ ныхмӕлӕуджыты ныхмӕ фидарӕй лӕууын ирдӕй ӕвдыстой Зассеты мыггаджы минӕвӕрттӕ дӕр. Алчидӕр сӕ ххуыс кодта иннӕтӕн ӕмӕ тырныдта, цӕмӕй йӕ командӕ фӕуӕлахиз уа, уымӕ. Ерысты хайадисджытӕ се ппӕт дӕр равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ се стыр ӕнтыстыты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй ӕмӕ дипломтӕй. Ӕрӕмбырдгонд баллтӕм гӕсгӕ уӕлахиздзау ссис Цыхуырбаты мыггаджы командӕ ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубок ӕмӕ 60 000 сомӕй. Фӕсарӕнбон бирӕ фӕцинтӕ мыггӕгтӕ чидӕриддӕр хайад райста, ахӕм ерыстӕ сты Ирыстоны хъуымӕ суйолоздӕр ӕмӕ сӕмӕ мыггӕгтӕмӕ нӕ сӕмӕй нӕ иу кӕной. Дыккаг бынат бацахсӕг Козаты мыггаджы командӕ хорзӕхджын ӕрцыд 40 000 сомӕй ӕмӕ Хуыбиаты мыггаджы командӕ та 20 000 сомӕй. Ерыстӕ фесты зӕрдылдарӕн къамтӕ сисынӕй, фидар къухрайстытӕй ӕмӕ ахӕм цымыдисон ӕмӕ хӕларадон хъӕзтыты фӕдыл бузныджы ныхӕстӕй. Информацион рауагъдон фӕлгӕс кӕронмӕ бахӕццӕ. Хсызгон хабӕрттӕ хъусут ӕппынӕдзух. Хӕрзизӕр.